Саха сылгытын иитии диэн саҥа кинигэ таҕыста. Саха сирин аатырбыт сылгыһыта республика уонна дойду тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация бочуоттаах фермера, тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Николай Винокуров сылгыһыт хараҕынан сахалыы энциклопедияны оҥорбут. Кинигэ 3000 экземплярдаах буолла. Бу кинигэҕэ ааптар саха сылгытын иитиигэ өбүгэ үйэлээх үгэһин, племенной үлэ, сылгыһыт күн-дьыл эргииринэн үлэлиир утумнаах дьарыгын, аныгы технологиялары туһаныы туһунан сиһилии арыйда. Бэлиэтээн эттэххэ, Николай Винокуров Тоноор племенной хаһаайыстыбатыгар 1994 сыллаахтан саҕалаан сылгыны 12 500 төгүл ыйааһыннаан, ол түмүгүн чинчийэн саҥа технологияны биир көрүҥүн таһаарбыт өҥөлөөх. Оттон биһиги сылгыбыт буоллаҕына итэҕэлбит төрдүгэр турар ытык үһүбүт. Сөптө ону өйдөөн холобур уонна бу бу кинигэ оһорулунна сөптө. Биһиги хатаан дьаһаммаккабыт сөптө. Түөрт биэс тыһыынча сылгыны көлөтүннэрэн өлөрөбүт. Көлөттөн сылгы өлүөхтээх. Хатта ону холобур хууккаҕа түөттэ көрөр буоллаххына, сылгы көлөттүбэт. Алта чааһынан көлөттүбүт сылгыны быһаата туруордаххына кини өлбөт. Онтон суукканы быһа көлөтүннэр конечно өлөр, оҕолуур өлөр, хайыыр ол иһин ити 5 тыһыынчаны сылгыны көлөтүннэр өлөбүт. Аны буолларына хатаан төрүөҕү дьаһаммаккабыт 15 сүүрбэ тыһыынча убаһаны иһитэ албаппыт. Көр, ону хаччытыга таардахына 900 миллион хаччы. Аһаама билин технология этэ. Технологияны үчүгэйдик бастыҥ технология үчүгэйдик тутуһан, өбүгэлэрбит ньымаларын быһылгыга киллэрэн үлэлээтэхпинэ дьэ ити кэлэллэр. Ол иһин үрдүк көрдөрүү кэлэр.